Kalau misalnya pemakaian Medoc CLA untuk ayam itu nanti bisa dicampurkan dengan apa ya nyebutnya, aman enggak ya, pakai B kompleks gitu ya, biar ada vitaminnya. Jadi ada antibodi, ada vitaminnya. Pakai Medoc CLA atau teman-teman yang suka dengan yang lain itu enggak masalah ya teman-teman ya. Untuk pemakaian Medoc CLA itu cukup irit sekali, karena untuk ayam itu cuma butuh 0,2 atau 0,25 per 1 kilo badannya. Kalau misal mentok cuma butuh mau satu kali pemakaian, kasih aja 0,4 atau 0,5. Tapi yang udah dewasa ya teman-teman ya, kasih Medoc CLA ini teman-teman. Misal masih bingung bisa nanti komen-komen ataupun follow aja.